Короче, если я не выживу, то родители, я вас люблю. А, сука! Куда? Куда, муха? Давай, женщин, бери! Сука! Бери! Голову прыгни, голову! Татья, джурс! Джурс, газ, вот тут замеси! Тохтат! Тохтат, бе! Тохтат! Алкет, айель, алкет! Хас! Арс, шарлы бадыр! Шықпа, айгүл, шықпа! Пиздес бол бадыр, нәртіндар! Жылап жүген бір қалып! Машиналардың бәрі адам алатын жоқ, қашып атып бәрі. Такси тоқтап тұрған бір өлір. Астағфиралла, сақтай бер Алла. Ла илаха илалла, Мухаммад Расулулла. Ла илаха илалла, Мухаммад Расулулла. Сақтай бер. Қаш. Бала шағасын. Арқалап жүрген бір балдар, адамдар. Кетіп қол тастап тұрса. А, оттасын. Йо, кет. Астагфиралла. Арыстан келіп атыр, Алла разы болсын мұны, машалла. Шымкент қаласының халқы күтіп алып атыр. Сен құрметті қонақтар, мешітке кіріңіздер, мешітке. Город восстановлен. Все будет нормально, потерпеть. Это чрезвычайная ситуация, катастрофа. Хотя бы солай жила, кейбір уақытта. Үкімет, ақша, қаражат, берет. Я все, снова трогаю. Да, это просто молодец. Ходи, кели, вот он. Да, пожалуйста.